Gotó háliya foijjílam de héçe, lofaiyí de, လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါသည် မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ hoi, အင်္ဂါ asé apáin diyán lofailam de no ni? Diyán lofaiyí. Héçe gotó háliya foijjílam de yían လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ né náki မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ? Gotó háliya foijjílam de မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ no, လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ. Yáni awaz niyolibar cómot de modot goríbo de hodún hissá, ziín háttán hissá, ziíne awaz niyolibar cómot modot goríbo de zar zagattú táki lori lori né náki no lori no lori? Lori lori. Hobi no? Ziín မလှုပ်ရှားနိုင်သော no, လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ hoór. Ziín လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ ခုနစ်မျိုး hoiyé de héçe. လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ héddur no hoi, arekkán shortcut gorí word hoi fare yían honnán? Keyai. Ki de? Hobi, keyai. Ene gura လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ hoódde word yíane ziyánoré buzáito sá, teng noi, keyai hoódde. လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ hoódde yíane guraye ziyán buzáito sá, keyai hoódde word yíane híinoré buzáito sá de. Awaz niyolibar cómot de bóle háttán hissá, ziíne zar zagattú táki no loriyaré ham goré. E aziya tóile no loriyaré ham goríbo de, híinor sombonde foriyó. မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါမှာ အားကောင်းအထက်ခြမ်းနှင့် ဆက်လျက်ရှိသော အစိတ်အပိုင်းများဖြစ်သည်။ စကားသံဖြစ်ပေါ်ရာနေရာဖြစ်ပြီး သံဟုလည်းခေါ်သည်။ မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ ဟိုမျိုးရှိသည်။ ခုနစ်မျိုးရှိသည်။ ၎င်းတို့မှာ အောက်ပါအတိုင်းဖြစ်ပါသည်။ Hobi, sai. မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါမှာ awaz niyolibar cómot de diyán hissáttu ham gorá foré asóle ton. Ek hissár maze háttán háttán branch asé, dui hát 14 wán. Añára ze honó uggúa atteng galottún fák goríbar cómot de, héen óile diyán hissá né, diyán hissá ye ham goré mani, diyánor hissár hín fong goille kulle part hoba no de? Ze honó awazoré galottún niyalaibár cómot de 14 wán hissá ye zodi tabbiyain de ham goré hoilé, hé manúic íbattún ziyánoré zendilla gorí zubanottún niyala forer, héndilla mukammol báfe niyole de. Zodió ba híntun 14 wánottú ekkána ham no goré, 13 wána ham goijjé hoilé yó, bas maincór hotá e hotá hoóde hoóde. Hotá hoóde e hotá hoi baade yó, hoi baade hotún baade aggúa maincór hoó forede, ibá ekká ki hoóde saá sebéra mui no buzóm ibár hotá. Te Inglisot hoóde niki ibá no, e hotá. Borma hotá niki no, e hotá hoóde. Ettore ibár 14 wánottún honó ekkán boiçá asé, honó ekkán ham no gorér. 14 wáne tabbiyain de ham no gorér de tolla, honó ekkán to modde weak asé, manúic ibár hotáre thík thík tata zendilla gorí buzá forer, no? Héndilla thík thík yó hoi no farer de. Hobi no? Okay. Tóile aijja hoóde မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါမှာ hoóde no loriyaró ham goré de, héndilla hissá ziín asé, híyan óile, hí hissá híyan óile bóle, အာခေါင်အထက်, အာခေါင် mane óile အာခေါင် sura buccal cavity, galor kulkuliya ziyán asé ya, no? E yíanoré hoóde, အာခေါင်အထက် အတွင်း iri galor no, ခံတွင်း bo no? အာခေါင်အထက်ခြမ်းနှင့် hoóde galor sira gotá háliya hoilam de galor sirar uoror hissá ziyán asé, အထက် mane uore no ni? ခြမ်း mane óile အချင်း falda, no, diameter hobi. Uoror galor sira lóti uoror falda ziyán asé, híyan ne, híyan loi ဆက်လျက်ရှိသော, híyan loi taallukat asé de, related asé de, အစိတ်အပိုင်းများဖြစ်သည်, endilla hodún hissá ókkol. Mane hon zai? Hobi. Tóile uoror hissá ziín asé, iíne abas niyolibar cómot de lori lori ham goríbo de, náki no lori no lori? Abas niyolibar cómot de nake ham goré né no goré hosán? Nake ham goré. Accá, nake ham goré buli ham goré de nake hono ikká dikká dhol no niki, na? Tóile nake ham no goré fán lagile nakko sibi de hotá hon zai? Óde óde niyolibo né? Naga naga nikká manor, buzá de nak sibi dile naga or, nak er dile óde óde niyolibo. Buzá foré de abas. Buzá foré de tóile, hotá hoiccé tóile hono camel asé. Nake camel asé. Hobi, tóile sai. Yar baade hoóde, စကားသံဖြစ်ပေါ်ရာနေရာဖြစ်ပြီး Gotó háliya foijjílam de híine abas niyalai diyé de no. Gotó háliya foijjílam de híine abas niyolibar cómot de akkuaye modot goijjíl de just bana. Hé, gotó háliyar híin direct nize baze banai diyé de abas banai de óiya no híin. Gotó háliyar híin direct nize baze banai de, abas banai de óiya niki? Abas bonibar cómot modot goijjíl de just. Kintu aziyar íba héndilla no bol, aziyar íba hoóde စကားသံဖြစ်ပေါ်ရာ abas niyoli aiyé de နေရာဖြစ်သည်. Endilla ekkán bóle zaga. ဖြစ်ပြီး endilla ekkán zaga ói. Baade híyanor bóle arekkán kiyó hoi fare, hoi fare ni? သံဟုလည်းခေါ်သည်. Kiyó ekkán hoó za bóle. Gotó háliya híin zendilla လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ híinoré zeén keyai hoi faitto. Aziyar híbaré yó မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ hoóde híbaré yó tóile ki ekkán hoi fare? Theng ekkán hoi fare hoóde. Hobi no? Okay, baade. မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါမှာ e héndilla no lori no lori aró ham goré de héndilla hissá ókkol asé de hissá híin. Homi óiye de? Ho kisimor? Sát kisimor asé. ၎င်းတို့မှာ ဥပါဒံ ဖြစ်ပါ။ E hé hát kisim hín óile tolottú aibó de hé mutabek hoódde. Hobi no? Tóile e jinis hínoré añára guñça guñça zodi lekí lekí yad gorí en hoilé añárattú hín húdun yad goríbar paátor mazé iín húdun bottí óibo. Étolla iín yad gorí aró hásil gorá no foré. Uggúa main asé, main híba loi shortcut or mazé, odor mazé e jinis ibá hom aikká de ibá. Héen óile 5 maikkár mazé e jinis iánor mazé 2 mak or uddá no gole, cúndor gorí. Tóile buzá giyé de eçé 3 mak ot táki giyé ar. E 3 mak jinis hoddin 11 kelas, 12 kelas, 10 kelas hoddin mazé 3 mak hoddin hom mak niki? Beci mak ere, 3 mak óile mebador mazé. Ói no naki no? Héen óile iínor mazé hoddin shortcut way asé. Uggúa kobbiya banai añára foóñse. Bari shortcut way óilde ကြောင်းပြောမှာ တစ် သွားနှုန်းကောင်း။ ထဲ မလှုပ်ရှား ကနိုင်မျိုးပေါင်း။ ကြောင်းပြောမှာ တစ် သွားနှုန်းကောင်း။ ထဲ မလှုပ်ရှား ကနိုင်မျိုးပေါင်း။ Gong edde bong karen laik gorai di. Óine? Barit. Tóile buzá giyé de, eçé jinis iánor mazé dui ekkan hotár mazé, eçé leká foré de 3 mak နီးပါးလောက် jinis hín iyót ai giyé. Óine hon ze? Duwá cóbdot. ကြောင်းပြောမှာ တစ် သွားနှုန်းကောင်း။ Hon ze abar ho. ထဲ မလှုပ်ရှား ကနိုင်မျိုးပေါင်း။ Theng hoódde híba no lore de hísab mazé no ni? Hétolla ထဲ မလှုပ်ရှား ကနိုင်မျိုးပေါင်း။ Hobi. Tóile añára jinis iánoré eçé estemal goijjí diya. ကြောင်းပြောမှာ တစ် သွားနှုန်းကောင်း။ Tói masab gong bade iín aiccé de iín, iín to eçé yalla fut milai di. Eçé hát dhilla ói giyé sasá na, uore sair dhilla, lama tin dhilla, saire tine hodún. Eçé ói giyé goi hát dhilla. Un fut milai di eçé yalla karen laik gorí yalla battú do ainné di jinis. Hobi. Héen óile háiyo. ကြောင်း ziba asé, iba bana ကြောင်း hotá hoódde no. ကြောင်း híbar long form asé, ibar mazé short form ainné di. Hé? Ibar mazé short form ainné di re. Iba long form nai, mane ki? Iba long form ki? လေချောင်း bóli iba. ချောင်း hoódde iba kiyólla lekké de? လေချောင်း, လေချောင်း mane ki? Gola. No? Hobi. Bade uggúa ပြော, ပြော hoódde iba kiyór hotá hoódde bóle? အခွန်ပြော။ Hé ki de bóle? အခွန်ပြော။ Ar uggúa မှာ, မှာ hoódde iba bóle, iba yián tani di. Ki óibo? အခွန်မှာ။ Hé ki ထဲ, ထဲ hoódde iba ki the bóle? Kintu bana awa, awa no ya. Ki óibo? Ki óibo? အထဲ။ ခွန် no aniba diri, အထဲ။ Bade uggúa ki? သွား။ သွား hoilé ki? သွား hoilé dat. Dator muntu a diya fore niki? Di fare niki? Dile mane di bái. သွား mane dat. Muntu ar သွား dile သွား mane ar dat mata óibo. Ar သွား mane za ói zaibo. သွား mane ete zon baf mazé óile. Nonor mazé óile သွား mane dat. Hamor mazé óile သွား mane zon. Zodi muntu uggúa ain no, ete ar သွား mane kene de bái de? Zon no, za. Zon hoódde yián ham, za hoódde yián nam. Héte ham zon asé de yiánor nam boni zaibo goi ekkuare. Datottú ham boni zaibo ekkuare. Buzó na? Hé, bodoli zaibo. Etolla a muntu di no fare hénle. Diya no foribo de naki di no faribo de? Diya no foribo de no? Di no faribo de ekkuare. Diya no foribo de óile dile faribo, hénle mikká mane uçibo. Óine? Hobi. Di no faribo de. Oke. Bade uggúa နှုတ်, နှုတ် hoódde iba bóle နှုတ်ခမ်း. နှုတ် hoódde iba ki khe, ki khe bóle? နှုတ်ခမ်း. နှုတ်ခမ်း mane ki re? နှုတ်ခမ်း mane uth. နှုတ်ခမ်း mane ki? Uth. Tóile uth, goto haliyar héçe accíl uth. Uth diyan no ni? Uore borator mazé goille uth, lamar boratot goille. Héen óile goto haliya goille yián hon boratot? Lamar boratot. Iba atte de hétolla. Uore borator mazé uth asé yián. Héen óile atte ekkán golai de. Uth leikká eçe atte. Eçe atte nai? Hoddúr? Ói tiya. Atte yián kintu suru gorí ansa na eçe? Há. Atte နှုတ်ခမ်း. Uore córi yián hoódde. No? Hobi, bade ခေါင်း ziba lekí iba óile, ki gong? Matá noó. Eçe matá kiyólla bólibo? နှာခေါင်း. Hé ki de? နှာခေါင်း. Buzá giyé né? Hobi, yá tóile gura ói giyé sa. လေချောင်း, အခွန်ပြော, အခွန်မှာ, အခွန် iba lekí de óde óde. Abar tui eddúr rakí dibi óde óde. Ói no fare. Ói no? Ói de. အခွန်မှာ. Bade အထဲ. သွား. အထဲ နှုတ်ခမ်း. Bade နှာခေါင်း. Hobi no? Tóile sa. လေချောင်း hoódde gola. လေချောင်း hoódde kila? Gola. အခွန်ပြော mane ki? အခွန်ပြော mane eçe ak gola di, uore bútore, bútore zai aró, iyór mazé mikká, ebbe uore mikká uçí ar ekkán norom, ebbe ruiyot dilla fañs fañs mikká ekkán zaga lopon, há, engori ak gola di, ak gola di asé na? Há, norom. Híyanoré hoóde ပျော့ mane noromoré hoóde ete. ပျော့ mane ki de? Noromoré hoóde. Hobi no? ပျော့ mane fatol no, noromoré hoóde. ပျော့ mane fatol de. Óine? Hobi. Hélla အခွန်ပြော mane óile galor kulkullar ziyán norom mikká, fañs fañs norom mikká zaga asé, híyanoré hoóde အခွန်ပြော. Hobi. Yar bade arekkán óile အခွန်မှာ. အခွန်မှာ hoóde híyanor muúntu mikká, Oñurot tuippá ziyán asé doro, ar dile moton tin no bosé de, doro híyan hoó de a ko ma, ma mani doro, ma cho do hoó de. Hobi no? Oke, ar goile a the, the mani óilde tuippáre hoó de, tulli oñuror faáre hoó de. Hobi no? Top oñuror híyan hoó de, a the hoó de, oñuror ziyán asé said híyan hoó de. Hobi. Ar goile toa, toa óilde oñuror dat, hailari lamar dat, aijja oñuror dat. Ar goile nouke, nouke mani ki hoó de? Uth, uth. Ar the nouke hoile oñuror uth. Na gom hoile ki?